Hola amigos de YouTube, mi nombre es Oroazoyete y estamos en un nuevo video para el canal de Roblox. En esta ocasión vamos a hacer el perro de neón para nuestro amigo Ander. Que va a ser su primera mascota de neón. Así que quedaron los perros necesarios para ir al puente para hacer su perro de neón. Y tal vez se va. La vez pasada me había dado 2 perros y yo los crecí completamente y creo que no va a aceptar. Espera un ratito que cuando acepte. Estamos en el tradeo de los perros que me dio el Ander. Ay. Si acepta le digo que venga y nos vamos al puente. Y ahí voy a hacer un pequeño corte. Bueno, ya está el Ander poniendo, nuestra amiga Ander está poniendo ya sus perros de neón y creo que no sabe. Mejor le voy a decir que me los dé. Bueno, Ander ya está poniendo ya sus mascotas. Primero va a poner a Rolly y no aparece acá. Va a poner otro perrito o me da el dinero. Ya estamos cerca de los 1000 de dinero y solo creo que puso uno o puso varios, yo no sé. Yo voy a esperar aquí nomás en la esquina. Quiero que ya los ponga para ver cómo es. Ya sé cómo ese perro no es azul. Yo ya sé. Pero un día quiero ser esta abeja de neón. Dirán, ¿cómo conseguiste esta abeja? Bueno, cuando ya acabe este video, van a tener otro video, pero consiguiendo esta abeja. A Pepe. ¿Te quieres estudiar? Y esta ya puso al último perrito de neón. Aquí tengo Bueno, este perro le tocó a nuestro amigo Ander sacando la lengüita y bien adorable. Así que para mostrarlo un poquito más, espera que, de nada que decirle, pero de NASA, de nada. Gracias amigo, pero, ¿por qué pones mi nombre ahí? ¿Qué? ¿Pero por qué? Bueno, ahora vamos a ir a ver cómo se comporta la gente en Adopt Me cuando ve a un ricolino y guapo pelotocino. El pelotocino con las gafas de un poderosísimo crack. A ver, aquí está el pelotocino guapo. A ver quién nos da mascotas. Ay. Porque van a ver si ellos dicen no, le voy a enseñar la abeja y me voy a pasar con ellos. Ahí les voy a mostrar, miren mi abeja y usted no tiene. Y también les mostraré el unicornio de mal, que lo conseguí en un video. Ay, ¿quién quiere mi abeja? Chao. Este lo conseguí en un video especial que va a representar nuestro canal, este unicornio. ¿Por qué? Porque me costó demasiado conseguir esta abeja, este unicornio. Me costó como 2 semanas, no, menos 5 días lo tuve que conseguir. Porque no sabía que iba a salir este unicornio tan guapolino. Así que vamos a dirigirnos hasta la actualización de Navidad, que ayer dieron el regalo, que es, ¿dónde estás? Acá está. Es un regalo chiquito de los grandes, ¿entendieron? Un regalo chiquito de los grandes. Mejor no alcanza.
Este es un objeto que nos dieron ayer a todos, lo que estuvimos en ese día. Y ahora vamos a esperar hasta las 5 hora de un país, hora peruana, y nos dirigimos hasta la actualización de Navidad. Bueno amigos, mientras estaba dirigiéndome allá, encontré un chico con calabaza de dibujo. Qué raro, ¿no? Y justo cerca de la actualización de Adobe. Estamos en la última actualización que metieron, que es un calendario. Y nos vamos a dirigir ahí con nuestro famosísimo grifo. Ay, lo mejor con nuestro lanzacohetes. Faltan 25. Nos faltan 2 horas. Y aquí está abierto ya el primer calendario. No sé si esto duró hasta el día siguiente. Y aquí va a ser el segundo. Ay, porque está mal. A ver, vete, espérense. Ahí está. Va a ser el segundo y tenemos la duda de qué mascota va a salir. Así que hay que esperar unas 2 horas para que abra ese calendario del 2 de diciembre. Y creo yo que acá va a haber para comprar esta carroza para irnos así corriendo como un vehículo, como estos vehículos. Y tengo varios coches repetidos que puedo regalar a un suscriptor o a un amigo que encuentre por ahí. Una de las últimas actualizaciones de Adobe fueron los huevos de granja, que ahora tengo dinero para comprar una. No sé lo que me va a tocar si en estos días me tocó esto, miren. A ver, el primer huevo que se abrió fue uno que me tocó un pato y otro que me tocó un pato tonto que no sé su nombre, no sé por qué le pusieron eso. Se parece una pata en un pato. Te doy mi vaca por un huevo. No sé. Ay, así también estafan aquí. Bueno, estamos adentro de la guardería para ver bebés o comprar las nuevas mascotas. Aquí están todas las mascotas que tuve. Una pantera que me regaló un youtuber que me puse feliz cuando me regaló a ver mi casa. La casa más impresionante de todo Adobe. Bueno, vamos a nuestra casa porque yo me sé ya de memoria el calendario y ahora va a decir que va a querer ducharse. Más con la lentitud hay un truco para irse más rápido. 1, reiniciar personaje y listo. Ves el cielo azul o blanco y ahí nomás espera unos ratitos y nos va a tocar ver. Digan en los comentarios a ver qué mascota nos va a dar. Así que nos vemos cuando ya esté medio crecido. Miren, amigos, tuve que hacer acá, tuve que empezar a grabar en este momento porque mi amigo Ander, que recién ha venido, me quiere dar lo mismo que ahorita ahora voy a darle. Lo malo es que no tengo eso, así que no voy a aceitar porque es fácil conseguirlo. Y miren ya cuánto creció en un momento. Esto me duró como 100.000 horas, una hora entera. Una hora entera me demoré haciendo eso. No me demoré una hora, me demoré 5 horas nomás. 5 horas nomás me demoré. Aquí antes todavía recuerdo cuando aquí solo había un sonajero, todas estas cosas, pero ahora ya no sé lo que pasó. Hay que probar suerte, a ver qué nos toca. Si nos toca algo legendario.
No nos tocó el legendario. Un ratón. Y no sé por qué nuestro amigo huevo de granja no hace nada. No se mueve. Quiere ver a Santa Claus. A ver, lo sacamos otra vez. Nos ponen este consejito. Y ahora nos vamos a... Cuando ya esté crecido casi completamente nuestro huevo. Bueno, ya estamos cerca ya de completar nuestro, ¿cómo podría decirlo? Nuestro huevo de granja, y que nos salga algo impresionante, como un cuervo, un búho, o que no nos toque un pato, porque los patos son patotes. Los patotes son cosas que siempre les tocan. Así que nos vemos cuando yo quiere hacer la otra cosa que va a querer ir a dormir. Así que nos vemos después del corte. Bueno, ahí estamos en el último momento. Ha pasado rápido esto. Sí, de que ha pasado rápido, pasó como unos 10 segundos del corte. Y ahora sí vamos a presenciar en vivo y en directo que nos toca en este huevo de granja. Todos en los comentarios digan qué mascota ahora nos va a tocar. En 3, 2, 1. ¡Oh! Un pavo ultra raro. Un pavo ultra raro. No me lo creo. No me lo creo ni yo. No. ¿Qué ha pasado? Oh, al tercer huevo me tocó. Hay que enseñarle a nuestro amigo Ander. Mira, nos tocó un huevo. ¿Dónde está nuestro amigo? Nuestro amigo Francisco. Mira, nos tocó un huevo. Mira, nos tocó un pavo. Hay que cantar. Llegó el pavo. Yeah, estoy feliz. Y ahora sí, me voy a despedir del video de ahora. Estoy contento, en serio. Bueno, este ha sido el video de hoy. Si les ha gustado, dejen like, suscríbanse al canal si aún no lo están, y activen la campanita para no perderse ninguno de los próximos videos. Y hasta aquí el video, y nos vemos en un próximo video que va a ser en un ratito. Así que adiós. Cuídense.